serupa dengan utusnya memancarkan kasih-Nya. Ya'ubahku, ubahku dari nafsani jadi rohani, menjadi serupa dengan utusnya, memancarkan kasih-Nya. Itu gumola khömi wombali'ö. Ya, ya'o ibohomi, tobali mane tuladania. Wama'ema fa'omasi. Ibohomido moroi ba zi so no so ibe'e Geheha, ibohomi mane famaedonia, wama'ema fa'omasi. Lau, atabökha tögi khöda sa'ae ne. Me no so aekhu ginötö ba da tatou ita ba danga Zo'aya, da talau manunö, Tebai Naha Ya'o Samösa Yesu. Tebai naha ya'o Samösa Yesu, tolo ndra'odo, Eheha. Haleluya, Yesus, haleluya, haleluya. Tebai naha ya'aga So'aya mafalua nifalua mane ba zi ma'ökhö So'aya, na lö ya'ugö wa'aurima So'aya, haleluya. Na lö ya'ugö zangabölö'ö ya'aga, na lö ya'ugö zangatoto ndra'aga So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Faduhu dödöma So'aya wa so ndra'ugö ba khöma So'aya, haleluya. Faduhu dödöma So'aya so wa'omasimö khöma So'aya. Irege wa'omasimö khöma no owulo ba no rahu ndra'aga ba nahia andre So'aya, ira talifusö So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Mato ba danga ndra'aga ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Omusoi'ö dödöma So'aya, be khöma wa'ahaö dödö, be khöma wa'asara dödö ba nahia andre So'aya, ena'ö tafolakhömi döi ba zoföfö yaŵa So'aya, haleluya. Mato ba danga So'aya khö batiama So'aya, khö bökhö te'awes, tefatalu te'awes dena So'aya ya'ugö nawöma, ya'ugö zi fao khöma So'aya, haleluya. Mato ba danga göi So'aya, haleluya. Na so ira talifusöma nasa na so ba lala so ira So'aya, ya'ugö tolo ira So'aya, ena'ö tolo lakhö göi nahia andre So'aya. Si falawalö wamakao So'aya, ba na degö si ba lala So'aya, haleluya. Aina fagölö-gölö masuno ndra'ugö ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Na so na talifusö göi So'aya, haleluya. Si lö manörö tödö wangaluma zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Si lö mengikuti nahia wangandrö khö ba zi ma'ökhö andre So'aya, haleluya. Ya'ugö So'aya, ha'abölö ira So'aya, toto ira So'aya, haleluya. Öbökö dödö si no mamörö So'aya ba tawa be si no lagafökha andre So'aya, haleluya. Na börö-börö So'aya ba ya'ugö tu, öfazaŵa danga si fabölö So'aya, haleluya. Haleluya, Yesus, haleluya. Mato ba danga göi So'aya, haleluya. Ira so'alö ba zi ma'ökhö andre göi So'aya, haleluya. Sangai kolete pemain musik So'aya, mena zangai taroma limö göi So'aya, haleluya. Ya'ugö dania abölö So'aya, ya'ugö atua-tua wokera hasia daroma limö khöma zamösana ndra'aga. Haleluya, Yesus, haleluya. Mato ba danga göi So'aya, haleluya. Fefu abölö lagafökha, abölö zatana zongganggu ya'aga ba nahia andre Yesu. Ma'ofanö ia ba döi Yesu ba Nazareta. Ofana fökha, ofana zatana, haleluya. Faduhu dödöma So'aya, wa no mofanö lagafökha, wa no mofanö zatana, wa osawa tödö sa ndra'aga, ba khömi so ndra'aga So'aya, haleluya. Si manö wangandröma So'aya, haleluya. Fefu wangandröma andre So'aya, haleluya. Na so zabu So'aya, sinangea moguna khöma, ya'ugö bönökhi ba na so zi fasala bologö dödö So'aya, haleluya. Ba döi Lowalangi Ama, ba döi Yesu Keriso, ba döi Geheha Ni'amoni'ö, ma'andrö dödöma andre, haleluya. Saohagölö Yesu, haleluya. Yaduhu. Lau data fazaŵa khöda zinunö, data ebua döi Zo'aya. Fa'omuso dödögu nitemagu khö Yesu. Nisuno Yesu. Haleluya. Tafuli ta'ebua li Zo'aya, So'aya Yesu si lö tebulö. Tasuno Yesu, haleluya. Da tafuli ta'ebua li Zo'aya. Dua sama Yesu. Tasuno Yesu, haleluya. Ya, ane göi na so zomasi göi. Ya, talifusö si mamaduhu'ö ba zi ma'ökhö andre si ndadatu kaonia fomasi nunö. Yesu lö manö fakhe khögu. Ba na lö dataogu halöŵöda. Ya, jadi takaoni khöda khögu ba nahia andre, takaoni fomasi nunö, ha sara dödö wanuno So'aya. muda, sungguh senang, jiwa penuh dengan cita-cita, dengan api yang tak kunjung padam, selalu membara dalam kalbu. Masa mudaku, masa yang terindah, masa Tuhan memanggilku. Masa mudaku, masa yang ku kenang, ku tinggalkan semua dosaku. Masa muda, sungguh senang, ku berikan pada-Mu, ya Tuhan, apa yang ada pada diriku, ku serahkan untuk kemuliaan-Mu. Masa mudaku, masa yang terindah, masa Tuhan memanggilku. Masa mudaku, masa yang ku kenang, ku tinggalkan semua dosaku. La, la, la. Masa mudaku, masa yang terindah, masa Tuhan memanggilku. Masa mudaku, masa yang ku kenang, ku tinggalkan semua dosaku. La, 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 la. Lau ta'andrö saohagölö. Dania datakaoni khöda Don SM ba nahia andre ne, datakaoni informasi nunu, aine talifusö möi ba zorugo. Haleluya, ma'andrö saohagölö ba ndraonoma. Da ta'efuli ta'ebua döi Zo'aya, da talö manunö so nahia barö mba'a-mba'a. Tasuno Yesu, haleluya. Idanö sa'ae na tahöda kolete ba nahia andre, tatakoni fomasi röfa zamasao ya'o. Tasuno Yesu, haleluya. Lau ba zi lö tötahu da moali khö gembala ba nahia andre ne, da takaoni ia fomasi ni'unö, si mane Yesu, si mane Yesu, da'ö gangatewagu. ya'aga sidang jemaat. Ena'ö tola tobali si mane ya'ugö So'aya, dipersiapkan menjadi mempelai-Mu. Aine öfahaö ndra'aga ba zi mane fa'alaŵa luo andre. Kami membutuhkan firman-Mu. Na si oya nasa zi tenga khala-khalamö ba wa'aurima andre So'aya. Na si oya nasa khala-khala boto tanö andre So'aya. Si harus la'ehaogö, si harus labaharui. Biarlah Tuhan yang menolong kami. Urapi kami semua, Tuhan, saat ini dalam mendengarkan firman-Mu. Mulai dari hamba-Mu bisa menyampaikan firman dengan baik dan benar sesuai dengan kehendak Tuhan. Juga sidang jemaat-Mu, baik anak-anak Tuhan yang masih kecil, Engkau tolong juga, beri roh ketenangan Tuhan. Orang tua juga remaja, berikan hikmat dari Tuhan, bisa mendengar dengan baik, bisa mengerti, yakin, percaya, dan bisa mempraktekkan firman-Mu. Hamba-Mu hanya alat, Tuhan berbicara bagi kami semuanya. Fefu wa'abölö gafökha, wa'abölö cokomi-kömi, wa'abölö zi lö atulö Satana. Sogadu ya'aga ba ginötö wamondrongo taroma li. Geheha wa lö ahono dödö So'aya. Geheha wa'atebai, geheha wanukö, geheha wakaliru dan hadia segala sesuatu yang menghalangi penaburan benih firman. Fefu wa'abölö gafökha, mafofanö dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Tolong kami, gembalakan kami semua. Terima kasih Tuhan. Da mate ma'ö taroma li-Mu andre, ba döi Zo'aya Yesu Keriso. Haleluya. Iya dulu. Silakan duduk. Saya ucapkan selamat siang, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita semua. Puji nama Tuhan, kita masih diberi kesempatan untuk beribadah saat ini. Itu semua kemurahan Tuhan bagi kita. Kita akan menggunakan waktu, kita kembali mendengar firman di dalam Keluaran pasal yang ke-25. Keluaran 25, kita baca ayat 1 dan 2. Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Katakanlah kepada orang Israel supaya mereka memungut bagiku persembahan khusus dari setiap orang yang terdorong hatinya, haruslah engkau pungut persembahan khusus kepadaku." Ini petunjuk untuk mendirikan kemah suci. Petunjuk ba womosindro wangehaogö tabernakel. Di dalam tabernakel ada alat yang namanya pintu tirai. Coba kita lihat, pintu tirai ini pemisah. Pintu tirai da'a pemisah. Samabali antara nahia ni'amoni'ö dengan fondrege ni'amoni'ö. Kalau di gereja mungkin contohnya, yang ini halaman, olayama andre ini halaman itu dari luar halaman, halaman gereja. Kemudian ruangan suci nahia ni'amoni'ö, ini yang ada Bapak Ibu, ira talifusö, itu ruangan suci nahia ni'amoni'ö. Ruangan maha suci, ya, ini, ya, podium ini di depan. Nah, itu ruangan maha suci. Jadi, na so pintu gerbang khöda me na so moroi föna wa, fatölö niha, terpagar. Nah, itu terpagar. Itörö ba waduhö pagar, masuk, fatölö mia bakha, itörö pintu ba waduhö gereja, baru ada satu lagi pintu ba da'a. Itu. Nah, pintu tirai ini pemisah. Nah, pemisah. Ba andre, samabali nahia fondrege ni'amoni'ö dengan ni'amoni'ö. Pemisah ruangan maha suci dengan ruangan suci. Nah, ini dia. Jadi, so pisahkö antara nahia fondrege ni'amoni'ö dengan nahia ni'amoni'ö. Nah, ini pemisah, da'a pemisah. Ya, kita lihat di dalam Keluaran 26:33. Keluaran 26:33. Imane, "Haruslah tabir itu kau gantungkan pada kaitan penyambung tenda itu, dan haruslah kau bawa tabut hukum ke sana." Jadi latawi dan furinia dania labe'e dawöla. Sehingga antara, maaf, sehingga tabir itu menjadi pemisah bagimu antara tempat kudus, tempat maha kudus. Ada pemisah, samabali. Nah, so pisahkö fondrege ni'amoni'ö dengan ni'amoni'ö. So pisahkö nahia ni'amoni'ö dengan fondrege ni'amoni'ö. Nah, ini ada pemisah. Ada dua macam pemisahan di akhir zaman. So dua macam pemisahan ba akhir zaman. Satu, Mataio 25:31. Ini pemisahan yang pertama. Pemisahan antara kambing dan domba. Lapisahkö ira biri-biri foma nabi. Biri-biri dania ba gabölö, nabi ba gabea. Nah, itu dipisah. Jadi lö lafaruka. Lafofogö ira biri-biri dengan nabi. Nah, bahasa daerah mungkin aku tepat, biri-biri si matua, biri-biri si alawe. Nah, kalau bahasa Indonesia lebih jelas, kambing dan domba, biri-biri foma nabi. Beda sekali sifat ra dania da'a. Fabö'ö gamuatara. Kita lihat, ini pemisahan yang pertama. Pemisahan antara kambing dan domba. Lafabali ira nabi foma biri-biri. Kita lihat ayat yang ke-31 ofeta 33. Matai'o 25, Matius 25, 31 ofeta 33, 31, 33. Apabila Anak Manusia datang dalam kemuliaannya dan semua malaikatnya bersama dengan Dia. Na tohare Yesu ba lakhömi, fao khönia malaikania, Ia akan bersemayam di atas takhta kemuliaannya. Mudadao ia ba dadaoma lakhöminia. Ini mangawuli ia kedua kali ba lawo. Semua bangsa dikumpulkan di hadapannya, Ia akan memisahkan mereka seorang daripada seorang. La'owuloi fefu soi dan lafabali, lafofögö. Nah, ini masuk dalam pemisahan saya, famofö'ö. Dipisah. Nah, dipisah. Ada da'ö. Sama seperti gembala memisahkan domba dari kambing. Nah, si mane gembala, ifofögö biri-biri, lafofögö göi nabi. Biri-biri dania labe ba gabölö, nabi labe ba gabera. 33. Ia akan menempatkan domba di sebelah kanan, biri-biri ba gabölö, kambing-kambing di sebelah kirinya. Nabi ba gabera. Kita termasuk bagian mana? Apakah biri-biri atau nabi? Nah, nabi atau biri-biri? Saya termasuk yang mana? Nabi ba gabera, biri-biri ba gabölö, dipisah. Nah, hania göi fabö'ö. Nah, si so ba gabölö da'ö dania nifahowu'ö, si so ba gabera da'ö ni'elifi. Nah, dikutuk. Si mane Yesu mudadao ba gabölö Nama. Haleluya. Nah, biri-birinya göi ibe ba gabölö. Nah, begitu. Ya, kita lihat sifat kambing. Tafaigi hewisa gamuata nabi andre wa. Tafaigi gamuata biri-biri dania. Kita termasuk yang mana? Jangan-jangan sata'u ita dania bahaya. Tenga göi nabi, tenga göi biri-biri. Hadia. Nah, bisa bahaya. Harus jadi domba-domba, tobali biri-biri. Haleluya. Na so matonga biri-biri, matonga nabi. Nah, palsu da'ö. Namanya biri-biri hulö naga. Nah, palsu. Harus jadi domba. Kambing wa, yang pertama, bagian A. Sifat nabi, sifat kambing. Pertama, egois. Matai'o 25, 41, 45. Matius 25, ini sifat kambing yang pertama. Egois. Nah, egois. Egois andre, nah, fa'aurinia ni'ere-erenia. Lö kiri kanan zoya ngawalö. Nah, lö peduli ia kepada zalua wöi. Nah, tidak peduli. Itu egois. Ayat 41 ofeta 45. Da'a nabi nibe ba gabera. Ia akan berkata juga kepada mereka yang di sebelah kiri, ya, muhede ia ba gabera andre, muhede ia ba nabi-nabi da'a mege no. Enyah dari hadapanku. Nah, heta'ö fönagu. Hai kamu orang terkutuk. Nah, jadi nabi andre ni'elifi. Nah, ni'elifi biaga. Enyah ke dalam api yang kekal. Nah, ai ba narako si lö mate-mate, yang telah sedia untuk iblis dan malaikatnya. Khö gafökha awö malaikania. Itulah neraka. Da'a naha nabi mege no, muhede ba gabera, si so ba gabera. Ya'ami nabi. Ha. Böi möi ia fönagu, ni'elifi. Terkutuk. Mi'ae ba galitö si lö mate-mate. Ba naha gafökha, ba naha malaikania. Malaikat gafökha. Nah, ini kambing egois. Sebab ketika aku lapar, hana wa itekan khöra Yesu da'a? Hana wa imane böi mi'akö da'ö? Hana para sibai ngöri? Kenapa? Da'a. Ketika aku lapar, kamu tidak memberi aku makan. Me olofo ndra'o, lö mibe gögu. Ini tidak peduli. Nah, lö peduli. Me olofo ndra'o, lö mibe gögu. Ketika aku haus, kamu tidak memberi aku minum. Owökhi dödögu, lö mibe gögu idanö. Ketika ada seorang asing, kamu tidak memberi aku tumpangan. So niha si otarai moroi sa, lö mifa'amöi yomo, lö mitolo. Ketika aku telanjang, kamu tidak memberi aku pakaian, me lö nukhagu, lö öbe'e khögu nukha. Ketika aku sakit, me mofökhö. Ketika dalam penjara, me ba gurunga, kamu tidak melawat. Lö mi'öfaigi. Lö peduli. Mau ba gurunga so, mau mofökhö ndra'ugö, mau olofo'ö, mau lö nukhau. Ha, itu egois. Nabi. Ha fa'aurinia i'era-era. Na gembala ia, ya'ugö nabi, gembala. Tapi nabi tenga gembala, kambing. Nah, me gara-gara gembala, ada olofo jemaat lö ibegö. Tidak khotbah, tidak menyampaikan firman. Harusnya jemaat makan makanan keras mangawakhe. Tapi ifaigi manö zi gampang-gampang, susu terus. Ya, tidak kasih makan. Tidak peduli kepada sesama, me mofökhö ndra'o lö öfaigi. Kita juga belajar jemaat. Na so jemaat sofökhö, me ita tabösu tafaigi, na tola tafaigi. Mangandrö salahi paling tidak. Haleluya. Nah, na so zomuso dödö kita ikut sama-sama. Na so göi gabula dödö, fao ita. Kita juga ini rasa peduli, sama-sama belajar, ambil bagian. Ya, sudah kita mulai beberapa kali. Na so keluarga jemaat mengalami duka, abula dödö. Ya, kita ambil bagian. Ya. Dan ya langsung kita dah. Hana lö öfaigi me luo da'ö? Hana lö mangandrö me luo da'ö? Hana lö öbe'e gö biri-biri me luo? Lö peduli. Ba halöŵö Zo'aya lö peduli, itu egois. Nah, ini kambing, egois, fa'aurinia i'era-era. Nah. Kemudian kedua, sifat Nabi andre, poin kedua, tidak menghargai makanan. Nah, egois, kedua, lö ihargai makanan. Nah, lö ihargai daroma li dalam Hezekieli 34. Yehezkiel 34. Ini kambing tidak menghargai makanan. Lö ihargai gö. Lö ihargai daroma li. Menginjak-injak. Ada rumput. Rumput itu makanan kambing, makanan domba. Firman. Lö lahargai. Ihuda-huda wenai. Bukan dihargai. Nah, ihuda-huda. Lö ba dödönia. Yehezkiel 34, 17 ofeta 19. Hezekieli 34, 17, 19. Hai kamu domba-dombaku, beginilah firman Tuhan Allah, biri-biri dania Lowalangi. Sungguh, aku akan menjadi hakim di antara domba dengan domba, dan di antara domba jantan dengan kambing jantan. Jadi lahuku dania antara biri-biri dengan biri-biri. Antara biri-biri dengan nabi. Nah, hewisa da'ö gamuata nabi imane, "Apakah belum cukup bagimu kamu menghabiskan padang rumput yang terbaik?" Öhurigö öhalö zi sökhi. Öhurigö öhalö zi sökhi. Du'u si sökhi. Mesti pulakah kamu injak-injak padang rumput yang lain dengan kakimu? No aefa ö'ae zi sökhi, ba öfuli öhundra-hundra. Ini tidak menghargai. Dulu menerima firman. Dulu, wow, firman, haleluya. Oh, firman betul, atulö daroma li. Ia da'a, justru ya'ia, nabi andre, zohundra-hundra taroma li da'ö. Si no i'a ba zi lalö, famaha'ö si no itema ba zi lalö, ia da'a justru ya'ia zohina-hina. Dulu, oh, betul firman, atulö daroma li, sindruhu, yakin. Nah, harus sungguh-sungguh. Mungkin no tafa'ema daroma li sudah khotbah. No tasaksikan, no ta'alami sabas. Ia da'a. Hadia manö daroma li? Ana oya e. Apa aja pengajaran-pengajaran. Menginjak. Tidak menghargai. Tidak menghargai. Tidak menghargai. Nah, kemudian, mesti pulakah yang tinggal itu kamu keruhkan dengan kakimu? Ini yang ketiga juga. Nabi gi andre egois, lö ba dödönia kiri kanan, lö peduli. Kemudian Nabi andre lö ihargai daroma li Lowalangi. Tidak menghargai firman, lö ba dödönia. Ibadah, lö peduli ibadah. Halöŵö Lowalangi lö peduli, na so zofökhö lö peduli. Na so hadia ia pelayanan lö peduli. Nah, tenga khönia. Bukan pelayanannya. Bukan. Karena, ya itulah memang kambing egois. Tidak peduli sama sekali. Nah, juga tadi lö ihargai makanan. Lö ihargai daroma li. Termasuk juga suka mengeruhkan ibadah, i'olotusi. Nah, ayat 18, "Apakah domba-dombaku seharusnya memakan rumput yang sudah diinjak-injak kakimu?" Hadia biri-biri andrö i'a sa'ae si no huda-huda da'ö? "Dan meminum air yang sudah dikeruhkan kakimu?" Ibadu idanö si no ö'olotusi, da'a Nabi. Aefa i'a zi sökhi, aefa khönia zi sökhi, ha, i'olotusi. Suka mengeruhkan. Itu kambing. Suka mengeruhkan. Si no baga-baga, si no ohau-hau, i'olotusi. Sumber masalah. Ini kambing, sumber masalah. Suka cari-cari masalah. Mangalui gara-gara. Ini mangolotusi. Tenga mendamaikan, tenga mangatulö'ö. Na so zi fa'udu, tenga i'atulö'ö, ipanas-panas'ö, ikompor-kompori, i'aukhu-aukhuni, ifohola-hola. Na no i'ila so zi fa'udu, harusnya didamaikan. Sudah didamaikan saja. No mangatulö manö ami le, so ama. Hana sa'ae fa'udu-udu manö mangatulö. Itu yang betul. Haleluya. Tapi na Nabi, i'olotusi bakha ba gotalua da'ö. Ha. Haya wo, lö sa'ae lö baga da'ö. Atulö göi, atulö dogo, tenga manö göi ya khönia. Mangolotusi, tenga i'ohe ohahau. Bakha ba jemaat semakin olotu. Ba keluarga semakin olotu. No so gabula dödö no olotu, itugu i'olotusi. Harusnya i'ohe ohau-hau. Tenga semakin lafohufa. Na so zata'u, ya, tenga itugu lafeta'u. Na so zangiwa tödö, harus lakuatkan, la'abölö'ö. Amin. Nah, ini kambing. Mangolotusi, mangolotusi. Itu kambing. B, domba. Habis biri-biri. Nah, kita cek. Kita termasuk bagian mana? Kambing pertama sudah kita lihat. Nah, tidak peduli lihalö rörönia. Ibadah, ya, pelayanan, pekerjaan Tuhan, ya, tidak. Sesama talifusö mamati göi peduli. Nah, jemaat juga belajar kita semua. Jangan jadi kambing. Na so zi lö jemaat si lö möi, falukha ingatkan, hana lö möi ibadah. Nah, itu peduli. So dania zi lö möi ba gereja langsung, hana lö faigi, hana lö fahede me lo da'ö. Nah, kami juga belajar juga doakan kami. Sama-sama diperhatikan semua. Nah, so zofökhö kita lihat, kita doakan paling tidak. Haleluya. Nah, so jadinya tatolo mungkin. Mungkin na mofökhö mungkin tafaigi, mungkin tergerak ita, hadia mungkin tabe'e sekedar beli dalu-dalu, be'e. Itu peduli. Nah, na sewaktu-waktu göi na ita göi dania nifökhö, lafaigi ita mangandrö salahida göi. Sama-sama. Nah, sama-sama begitu. Saling mengunjungi, saling membesuk. Saling mengunjungi, membesuk. Sifat domba. Yohane 10:3-5. B. Habis biri-biri. Biri-biri andre, yang pertama taat. Taat. Apa ira Nabi? Nah, biasanya na mi'ila ya, na biasanya na la'ohe biri-biri, föna so gubalo, biri-biri moroi furi. Nah, itu biasanya kalau domba. Na Nabi tenga furi so, föna. Nabi föna furi so gubalonia. Nah, begitu. Coba tuh, na ba pasar begitu. Nah, itu so mifaigi, nah, begitu. Lihat göi furi Nabi, föna. Moroi furi so gubalonia. Ba da'ö so zololohe tali moroi furi. Nah, föna so. Lö zi mane na lau khöda, mimundröngi bawi. Nah, padahal bawi föna so. So dania ia furi. Nah, begitu, no tobali. Nabi si mendö, föna so Nabi, furi so gembala. Na biri-biri föna gembala, Ah, igo'o biri-biri. Da tobali, biri-biri go'o ndra'o gembala. Nah, begitu. Sekarang juga banyak begitu. Nah, tenga jemaat, tenga gereja Tuhan zogo'o khö Yesu. Yesus gembala agung. Tapi Yesu go'o khöma So'aya. Da'a zomasi ndra'aga. Da'a zomasi ndra'aga ibadahma, da'a zomasi ndra'aga pelayananma, da'a zomasi ndra'aga hewisa wangehalöŵö, da'a zomasi ndra'aga. Lö lago'o zi so khö Yesu, börö afökhö. Abua. Imane Yesu, "Simane da'e, mau melayani simane da'a." "Ai tenga So'aya, simane da'a sa." Ah, susah. Imane Yesu, ibadah tiga macam. "Eh, So'aya, hana telu kali?" "Abölö satu kali." Nah, itu. Imane So'aya, "Böi da'a, böi da'a, böi ini, böi itu." "Eh, So'aya, da'a lu imena, da'a zomasiga." Ena'ö Yesu, ena'ö gembala, da'ö zogo'o. Nah, itu kambing Nabi. Bayangkan na bakha ba rumah tangga zi mane da'ö. Iraono zangai keputusan, satua sogo'o-go'o manö. Hewisa kira-kira? Hah? Hah? Teba tutu ihögö ade si toso. Terbalik. Nah, begitu. Nah, begitu, terbalik. Na ba rumah tangga iraono zoputuskö? Iraono zoatur halöŵö zatua. "Eh, Pa, ya'ugö ayo halöŵö, eh." Nah. "Eh, Ma, halöŵö mahalö pulu gowi, ösasai nukha, wetini zalo rino khö dayomo, eh." Nah. Hal terbalik. Nah, begitu. Orang tua yang mengatur anak-anak. Nah, berkepala orang tua, ya, eno bu, da'a halöŵö, da'a, da'a, da'a. Nah, dikerjakan. Dalam penggembalaan, gembala juga ditetapkan. Jemaat, ini pelayanan kita. Keputusannya sesuai dengan gembala agung. Sesuai dengan firman. Böi lari dari dana. Haleluya. Na biri-biri ini yang pertama taat. Biri-biri si sökhi. Domba-domba yang taat. Nah, igo'ö. Taat selama sesuai dengan firman. Böi göi taat-taat manö. Na lö benar, böi göi taat. Taat na benar, ikuti. Sesuai dengan firman, ikuti. Haleluya. Nah, begitu. Ikuti kalau benar. Na lö benar göi, göi, iya, iya saja. Inogu sumege gai ba kabu Mustafa itu ba halö dania, eh. Ya, böi lago'o göi. Ba kabu so kabu halö gai göi, lö mu'andrö. Inogu sofanio ba da'ö atua. Öfadögö, ayah deh. Öteu, öteu. Apa tu lö niha? Jangan ikuti na lö benar. Tapi na benar, ikuti. Nah, itu. Haleluya. Na lö benar tugasda ingatkan. Eh, lö benar göi da'ö. Eh, lö mu'ita. Nah, jemaat juga begitu. Na so atö nisampaikan ma lö benar, lö sesuai firman, ingatkan. Eh, Om. Karena lö sesuai dengan firman da'ö. Ah, kembali ke firman, begitu. Kembali kepada gembala agung, hewisa So'aya. Itu zi benar. Nah, itu aja. Jangan karena sudah gembala, wah, suka-suka saja. Patokannya firman. Sama, semua kembali pada firman. Ini domba-domba taat. Yohane 10:3-5. Imane, "Untuk dia penjaga membuka pintu dan domba-domba mendengarkan suaranya." Nah, ba biri-biri andre labokai bawa duhö, dan biri-biri lafondrondrongo linia. Ia memanggil dombanya masing-masing menurut nama dan menuntunnya keluar. Ikaoni döi. Böi ka'uco nikaoni, kabute zi tohare. Ah, sesuai deh, uco. Benar, ka'uco zi tohare. Gabuyu. Ah, tohare gabuyu. Gabute, tohare gabute. Ada nasa? Dan seterusnya. Sesuai nama masing-masing. Taat. Taat itu domba. Disuruh orang tua, da'a halöŵö, da'a, da'a, da'a. Ya taat. Beda nilaŵa'ö halögö bawi, no möi teu banio. Lau bajini zalo, möi lau mörö. Nah, tidak sesuai. Nah, harus taat. Taat. Nah, ini domba-domba taat dengar suara. Nah. Ayat yang kelima, seorang asing pasti tidak mereka ikuti. Ah, niha bö'ö, asing. Na no fabö'ö suara, lö la'ikuti. Fabö'ö suara, beda suara ya. Fabö'ö suara, biri-biri besar, Om. Tapi suaranya suara naga. Itu dalam Wahyu. Nah, nabi palsu. Jangan diikuti. Na suaranya no beda, so ajaran, so wamaha'ö. Selama dah sudah kita diajar, diajar. Beda dari wamaha'ö si no tatema, böi fondrondrongo. Ini lari. Mereka lari daripadanya. Itu domba. Da'ö biri-biri. Na nabi mege no sa, yo, lotu siwöi, fakubai siwöi. Nah, itu. Taat. Tapi kalau domba taat, ya. Tanda bölö lafondrondrongo li. Suara-suara lain tidak didengar. Suara gembalanya didengar. Pengajaran famaha'ö da'a difondrondrongo. Haleluya. Nah, semoga kita bisa mengerti. B, domba-domba juga bagaimana? Poin kedua, taat. Domba-domba itu juga tergembala. Berada di kandang. Itu domba. So sa biri-biri, tapi so göi biri-biri si no elungu. Lö mamondrongo. Begitu lakaoni dania, "Aine, aine, aine." Börö so kesempatan merakan, la'ohe baero, la'ohe ba ndru'u kan. Nah, memang aefa da'ö, so dania ginötönia, la'ohe bakha-bakha zui. Gembala jo atur itu. Ini penjaga, ada penjaga, ada gembala. Jangan suka-suka sendiri. Mau keluar masuk. Nah, ada kodenya. Ene mita baero wefu, oh, keluar. Sewaktunya kita keluar dari penggembalaan, fellowship. Ini jemaat kita dulu, sekarang ya, mungkin mengingat situasi. Kita ikut fellowship, kita ikut ibadah, so Natal, kita ikut. Gembala yang arahkan, suara gembala. Kita ikut, ada. Apa ibadah? Anu, mangawuli tebaka-baka dragoi. Kemudian minta pada mana roba kandang da'ö. Ha, itu berkunjung, fellowship. Lalu dia kembali ke kandang lagi. Nah, ada lagi apa acara Natal, acara ibadah, kita ikut KKR. Apa itu? Mangawuli ba kandang. Haleluya. Kembali ke kandang. Nah, itu domba berada di kandang. Kadang so göi itörö-törö samösa lalania, biri-biri. Mungkin merasa sudah hebat. Ba ginötö lö mangawuli ba kandra, lö foya khö nawönia mangawuli ba kandra, isusu danö misa. Ah, tosake högö batu. Ya begitu. Lö mangawuli ba kandra, mangawuli. Susah. Tapi biri-biri yang benar, nah, ikut tergembala. Berada dalam kandang. Nah, beredar-edar bisa. Nah, so gembala bisa. Tapi na ha mega ragö no pisah ia moroi khö nawönia, iŵa'ö dania, "Ufatenge ami, hulö biri-biri ba hunö nasu gatua." Biri-biri ba hunö nasu gatua. Na ha tö biri-biri zi so ba da'ö so nasu gatua, ha bisa. Lö gembala, lö samegi-megi, lö Yesu, nggak ada penjaga. Bagaimana? Mate. Na lö ahono bakha ba penggembalaan, mate rohani. Mate, percaya töma. Alio ara, mate. Lö manga, lö ibabi, dan lö hanu-hanu, alio ara mate. Apalagi menghadapi serigala no ifasui ia, musuh no ifasui ia, abula dödö, horö, fanandraigö, fökhö, folohi, macam-macam. No ifasui asu gatua, zingo si dödö-dödö. Akhirnya asu gatua lö si tohare zingo nasa. Lö si tohare naga nasa. Nah, lah, bawa arau awarö hulö-hulöda. Ha sageu ita biri-biri. Jangankan wola wadao, ifasui ita asu gatua. Wahadapi asu si sara manö nai, na mokao ba bisa. Labero ila ba igohi. Ba na so dua rozi, tölu rozi. Masalah bertambah banyak. Nah, makanya perlu tergembala. Dalam penggembalaan aman. No so pagar ba da'a. Nah, lö tola möi bakha kiri, lö möi tola möi bakha zamakiko. Haleluya. Tapi na baero ya itu. Lemah, mati rohani. Mati rohaninya itu domba. Nah, poin ketiga, biri-biri gi andre. Nah, itu rela berkorban. Ini domba, biri-biri rela berkorban. Nah, bukan tenga si mane nabi, egois, lö ate. Lö ate ya. Lö ate, lö. Dan lö, tidak. Ada kerugian. Ya, itu. Keuntungan mana zi so na si mendel. Ah, tebai rugi, nggak bisa rugi. Lö korban. Na biri-biri, oya pengorbanan biri-biri talifusö. Biri-biri hadia, hadia? Lagu tibunia. Mila hadia guna bu biri-biri? Labali'ö benang, benang wol. Ah, imahal doi. Na bakal dukha ya dana, 400, 500. Jadi 1 juta semeter. Nah, dari wol, asli wol. Wol itu dari bulu domba, bu biri-biri. Na latunu nukhania dani abu mai. Nah, na si mane so kain, so nukha kan si mane semi wol. Si mane cerewa-cerewa biasa, semi wol. So bu biri-biri tapi ya ma'ifu dicampur. Tapi na benar-benar bu biri-biri asli, labali'ö benang, itu mahal. Pengorbanan, coba mena na inötö lagu tibunia lomasi ya. Ah, lagu tibugu. Itu dipangkas semua. Ifuli tubu dania. Tetap dipangkas memang. Pengorbanan. Nah, ada pengorbanannya sa, latabang. La'ebua-bua, la'esolo'ö, owae-wae. Ada, ada. Ada. Atabö, tenga owae-wae. Atabö, la'atabö si. Ya. Untuk hadia, labe sumange khö Lowalangi latabang. Ya. Ini. No berusaha ya sehat, lapotong, sudah, be sumange. Pengorbanan, mati. Harus mau dikorbankan. Mau disembelih. Maafkan, maafkan juga termasuk dari domba, moroi ba biri-biri ini susunya diambil. Hulö zi mane sapi, si mane jawi, ada susu sapi, lalu lafera susunya. Nah, ini juga domba begitu, ada pengorbanan. Harus korban. Semua. I'otarai moroi baero, bunia dipangkas, dari dalam susunya diperas, sampai mati. Fefu sa'ae lakorbankan. Nah, ini domba-domba rela berkorban. Kita juga jemaat mau jadi apa? Tobali ita nabi atau tobali ita biri-biri? Nabi egois, lö ba dödönia sakodo, ah, ada mita tafaigi wa da'ö, mangadu-mangadu ita salahi da'ö i. Ya, egois. Apa firman-firman? Ai, huda-huda daroma li. Wah, diejek, menghina firman. I'olotusi, ada zi tobali no so masao i'olotusi. Tapi kalau domba rela korban, biri-biri, ya ini domba rela berkorban. Tergembala. Nah, itu. Tinggal pilih. Mau jadi domba atau mau jadi kambing. Na biri-biri atau ba gafuli bene. Tapi na nabi, so nahania. Ba gafera, ni'elifi, ba narako, fao na gafökha. Nah, itu saja. Dipisah. Dipisah. Ini yang pertama. Kedua, nah, so dua kali pemisahan dania. Laföfögö ira nabi, faoma biri-biri. Bisa mengerti? Tola? Nah, jadi bisa ya. Bisa ia gamuata nabi, bisa ia biri-biri. Ya, oke. Itu. Kedua, lapisahkö ira gandum dengan sekam. Ini yang kedua. Lapisahkö ira gandum dan sekam. Ba zura Mateo 3:12. Pemisahan gandum dan sekam. Lapisahkö ira wakhe dengan adaya. Nah, ini gandum. Nah, ba khöda gandum tidak ada, tapi wakhe, padi. Dengan gadaya, dengan guliho. Guliho atau adaya. Lapisah ira. Laföfögö. Nah, tadi dari binatang, contohnya binatang lapisahkö. Sekarang dari tanaman tumbuhan dipisah antara ösi dengan gadaya. Fakhe so ösi dengan adaya. Nah, bagian A. Bagian A lö nasa. Tabaso Mateo 3:12. Matius 3:12. Alat penampi di tangannya, wanafi'ö ba dangania. Ia membersihkan tempat penggirikannya, mengumpulkan gandum, i'owuloi wakhe ke dalam lumbung bakha ba halasa. Tetapi debu jerami itu dibakarnya dalam api yang tidak terpadamkan. Nah, uliho adaya, i'owuloi göi guliho, tapi untuk latunu. Nah, na mege nabi ba gafera, biri-biri ba gafuri. Adaya latunu, fagölö ba narako mege no ba galitö. Sedangkan wakhe labe bakha ba halasa. Nah, labe bakha ba halasa. Ini dia. Yang pertama, Hadia geluahania sekam, pengertian sekam, bagian A. Sekam. Hadia ia guliho? Hadia ia gadaya? Sekam ini. Sekam ini kulit ha'uli. Lö ia gadaya. Ha'uli lö bakha ösi. Kulit. Nah, itu pertama. Kulit. Hanya mencari perkara-perkara kulit. Ha ba guli arörö. Ha baero arörö. Tapi bakha lö ösi. Nigohi uli, itu kulit sekam. Yang penting mau uli wai. Nah, itu kulit bangga dengan jasmani, ha tanö baero. Apa ya tu? Tapi bakha kosong, lö bakha ösi. Haleluya. Nah, na lafaigi ya iya. Tapi lö bakha ösi da'a si tölu ngawada. Lö bakha si oga aroni, lö bakha kara goroisa, lö bakha buli-buli mani. Buli-buli ana'a. Kosong. Tapi ba gawa sa muri baero. Nah, itu kulitnya, hanya kulit. Hanya mencari yang jasmani, mengutamakan jasmani. Beribadah melayani hanya jasmani. Ibadah pelayanan untuk cari uang. Banyak sekarang labali'ö profesi melayani, labali'ö si mane halöŵö ba gulidanö, ada gaji. Untuk kita tidak ada digaji. Khöda lö digaji ba halöŵö Zo'aya. Lö labayar dari Tuhan. Kalau melayani hanya untuk cari uang, wah, sudah salah. Salah. Nah, ini hanya kulit. Bangga dengan yang jasmani-jasmani. Bangga dengan guli. Nah, ini heboh-heboh ke, wow, hebat. Gereja besar. Wah, hebat, bangunan luar biasa. Tapi hewisa bakha nösinia? Haleluya. Nah, itu, jangan hanya kulitnya. Kulit. Jemaat juga begitu. Ya, hari ita ba guli televisi. Nah. Sekian tahun dania, ini yang kedua, kosong. Pertama kulit, kedua kosong. Kosong, tidak ada isi. Aga lö sibai lawuwusi mohobo. Fuh. Ho. Lö oroma nihu sa'ae. Göna mai fufana dai göna, lö göna sa'ae. Lö göna, lö oroma sa'ae. Ah. So ma'ifu biki, mungkin mau biki moroi yomo. Tobali alasan sa'ae, lö oroma ba gereja. No lategu ma'ifu göna degu-degu no la'ingat kepada daroma li Lowalangi, abao dödö sa'ae, lö oroma sa'ae. Sakali tö iŵa'ö da'ö, lö möi ba gereja. Sakali tö lategu da'ö moroko-moroko mabu-mabu, lö möi ba gereja. Hana dödö manö. Tejauh, Pak. Börö lö bakha ösi. Nah. Aduh, tejauh langsung. Baru sedikit. Nah, itu. Kosong, tidak ada isi. Kita termasuk yang mana? Sekam atau gandum? Sampai lihat di ösi. Biasa deh, masalah-masalah biasa. Biasa. Ya harus kuat. Na lö ösi sa ba ayo kao. Haleluya. Moguna, moguna guli. Nah, ingat ita tentang pelajaran di sini tentang kulit. Na lö uli, lö hadia bahkan hanösi göi. Lö la'ico sawe nösi. Na lö diuli. Moguna guli. Moguna gedung gereja sebua, moguna. Moguna oya gurusi, moguna. Moguna gefe, moguna. Moguna ato jemaat, moguna. Tapi tenga ha idege da'ö, böi ha uli. Moguna oya kegiatan, rami, tapi böi ha idege da'ö. Haleluya. Oya dania, tapi halöŵönia wotadu-tadu gembala. Wah. Si fawea-wea. Wah. Susah. Na oya yomo ba nomo tenga so halöŵö. He. Samabuka isi? Bagaimana? Contohnya, contoh. No ato ndraono yomo ba nomo, tapi tenga so halöŵö. Si no lafofögö mane lafabuka isi. Ya, ada lö berat. Moguna ato, tapi harus göi mohalöŵö. Na ato ba da'ö hulö balö-balö giung manö. Bagaimana? Ya begitu. Banyak moguna, ai, itugu ato niha, ato zohalöŵö. Haleluya. Nah, banyak juga. Nah, na ato niha, tapi lö mohalöŵö. Ya, sama aja. Jangankan mohalöŵö, lanönö wönai halöŵö. Lanönö nol. Ya, ini harus sama, jangan hanya kulitnya. Juga kotor. Kotor. Ta'unö. Guli andre kosong, kulit kosong, kotor. Tölu K. Kulit kosong, kotor. Kotor, ta'unö. Da'e ya sekam guli. Nah, uliho ada ya. Kotor. Hana wa kotor, Om? Si mane lewatö nilau betua. Ha tanö baero baga, ha uli zi baga. Tapi bakha afönu töla zi mate. Ada kotor. Ah, kulit ha uli zi so, oh, jasmani, oh, hebat. Nah, itu, kemudian, kosong, nggak ada isinya sama sekali. Jemaat juga sama, jangan sampai kosong. Möi ibadah maka de, beda ni mangawuli ba nomo, kosong-kosong. Nah, sabu-sabu lefa-lefa. Lö mu'isi sabu-sabua. Paling tidak sonösi ma'ifu. Haleluya. Nah, sama sekali möi ba gereja tohare mangawuli nia. Nah, mencoba na fohomi mangawuli gereja. Hana mege daroma ni. Coba so. Kena ba zingamu, sadada ba zingamu mege ni. Hana mege ni. Ini aja. Coba so boleh. Ada masih ingat malu. Kadang wa da'ö, tafatu-fatu no benih, belum ada ida malu. Bisa. Apalagi sudah selesai ibadah, mengerti? Ada manö mege dulu ila. Sedangkan muda Allah manö. Ada manö nyate. Ini masuk-masuk. Ini kerana sekam. Harus ditingkatkan. Kotor. Ada dosa-dosa. Masih ira kakahorö. Itu sekam nggak dae. Nah, ada dosa kotor. Hanya untuk latunu binasa selama-lamanya. B, gandum. Nah, gandum. Jadi dua kali lapisakö, lapisakö ira biri-biri, foma nabi. Nah, sifat biri-biri hawisa, sifat nabi hawisa. Sekarang lapisakö fakhe dengan adaya. Fakhe labe bakha ba halasa, adaya latunu. Adaya ha uli, hanya kulit, hanya yang jasmani, yang jasmani. Nah, hanya yang jasmani, jasmani. Hanya yang jasmani. Fa rami-rami manö, rami-rami manö. Tapi isinya tidak ada. Kosong. Kotor. Memang tetap ibadah biasa. Tetap ibadah. Tapi lö bakha ösi göi. Ta'unö. Horö-horönya dia lö manö iaku-akui. Lö manö iseselesaikö. Iulang-ulang terus. Nah, itu kosong. Tenga taroma li zi so bakha. Nah, harusnya mena'ö roti nibe'e awada, tenga roti zi so muta. Kotor. Nah, kotor. Sekarang gandum. Nah, kita cek ya, kita cek. Ada biri-biri atau nabi. Ada adaya atau fakhe. Nah, hawisa ia gandum, hawisa ia fakhe ade. Nah, fakhe so ösi da. Fakhe so ösi. Ya, gandum itu memiliki isi. Ada isinya. Ada isi. Ada isi. Ada isi. So bakha daroma li Lowalangi. Kemudian tunduk. Na so bakha nösi ada tunduk. Si mane bakhe balaja, itugu mo'ösi, itugu akölu. Nah, semakin tunduk, apa göli ira biri-biri mege no taat. Ah, coba na lö hadia bakha ösi. Ya, mana, terturunan. Bisa kan? Apalagi nani asiliwi kan? Mana, saya ngalainnya saya. Tapi coba na ha mege ira so bakha nösi, ah, tunduk. Ah, tunduk lö boleh semuanya. Tunduk, semakin berisi, semakin tunduk. Haleluya. Nah, itu. Jemaat juga begitu. Kita sama. Semakin tunduk. Semakin taat. Itu buktinya. Nah, mege ira gö mamasi ita ba situ. Wow. mafönu, a'uze be fo'omo. Tapi lö ösi. Ha da'e nifikir, wah, banyak. Tapi na lö ösi, hadia manö halöŵöda. Lafatörö ba rotu dania, mahombo manö fefu. Ifaigi, aku tu ya deh. Ya'ita wa mofa-mofa, ya'ita wa usaha. Nah, berisi, berisi, tunduk, taat dengar-dengaran. Tunduk, lö sombong. Nah, na nomo ösi lö sombong. Kadang da nomo ösi, ibaratnya, he. Börö, bapa da. Berarti ke mo'ösi lö? Mo'ösi kofe-kofe? Ai. Sukifi, wah, ada camu dödö da. Berarti ke mo'ösi kofe-kofe. Berarti ke mo'ösi rufi. Harusnya itugu mo'ösi, itugu tunduk. Itugu taat. Semakin sungguh-sungguh. Haleluya. Nah, begitu. Hati-hati sibai. Börö da'ö nigohi-gohi ziliwi. Si so ösi. Baya. Lö dosa ya ne. Nggak daya. Itu kutuku ai bakal si daya. Ifaigi si so ösi. Ada nitounia, ada nitorugönia tou. Ada ni'ania. Bisa. Ifaigi ai, berarti gö berisi niha da. Berarti gö, ifaigi lala usaha bisa. Ina tola ato, bua da'ö. Kita mungkin dulu kosong, la'isi dengan firman, la'isi dengan taromali Lowalangi, oh iya, So'aya, betul, sungguh-sungguh. Ifaigi apa kan? Nah, berarti gö berisi. Berarti gö hulö-hulö ndra'ugö. Berarti gö tefohowö ndra'ugö. Berarti gö usaha. Faigi lala sa. Do. Si manö ziliwi. Jadi so lazama ba zi lalö gö. Kadang tatabo-taboi, his, his, his. Dia moloi. Ala zi tarugi cingania awena moloi. Si manö gafökhö talifusö, ihatö-hatö ia. Nibunu-bunu kaya. Ila sibai dan lö, idou. Malakonoko ifasu-fasu sekarang. Manuge wali banyak. Kadang lö oroma-roma, na tafaigi manö ne lö oroma-roma. No managau le, no managau le, imane tou, kelu se. Lö oroma-roma, lö oroma-roma. Nah, itu, kadang juga kalau sudah lö ta'ila-ila. Wa no idou ita afökha, i'a ita. Ini harus ada isi diperhatikan. Tunduk tak, jangan sombong. Na no ibaratnya gö berisi. Haleluya. Nah, dijaga. Dulu masih sakit, oh, Yesus tolong saya apa tuh aku. Ya, masih kosong sudah ditolong. Törö tödö Yesu, törö tödö zanolo. Böi me no lafadöhö wökhö, mau sehat abölö. Olifu ia Yesu, eh. Aheto bakha nösi mege no. Arörö ia ba kesibukan-kesibukan dunia. Kosong wangawuli. Hana wa kosong? Ya, lö hadir tergembala. Lö mu'isi. Lö la'isi. Lö bakha ösi. Labe khönia bakha wanikha, labe khönia roti, labe khönia kumoi samahu. Haleluya. Nah, begitu. Amin. Nah, itu kita yang mana? Itu so ita, dua pilihan. Ta'agö nabi atau biri-biri. Ta'agö adaya atau ta'agö pakai solusi. Nah, kita yang pilih. Kita yang pilih. Tinggal pilih. Tinggal pilih. Ha, sara moje faja si 14 sara. Gandum yang berisi, fakhe si nomo ösi, Kejadian. Kejadian 41, 47. Sara moje 41, 47. Gandum yang berisi, labe bakha ba halasa iŵa'ö megena. La'irö'ö, disimpan. Nah, lö latehe tekiko. Ayat yang ke, Kejadian pasal yang ke-41, ayat 47. 47, 47. Tanah itu mengeluarkan hasil bertumpuk-tumpuk dalam ketujuh tahun kelimpahan itu. Jadi mowua danö, oya wua danö fitu fakhe. Mowua danö, ini bagi nete Yosef, mowua tanah. Ya, berbuah, menghasilkan buah. Yusuf mengumpulkan segala bahan makanan ketujuh tahun kelimpahan yang ada di tanah Mesir. Yosefo i'owuloi fefu gö bakha ba zi fitu fakhe da'ö. Lalu disimpannya di kota-kota. Hasil daerah sekitar tiap-tiap kota disimpan di dalam kota itu. Ihaogö halasa, i'oya'ö. Demikian Yusuf menimbun gandum seperti pasir di laut, sangat banyak. Disimpan. Ini kesempatan khöda ya, gandum. Fakhe andre irö'ö, gandum itu firman. Simpan. Böi zi mane Nabi mege no huda-huda, hadia daroma li ba. Lö ihargai makanan. Simpan. Nah, menyimpan firman. Kenapa? Sekarang ada kelimpahan loh. Sekarang ada kelimpahan. Fahöna. Oföna so kelimpahan. Fahöna fitu fakhe. Fahöna manö. Zoguna palaju fahöna. Ahori dania da'ö. Alua mbaŵa lofo. Ada kelaparan. Ada kelaparan. Nah, sekarang ya mungkin ibadah terus, ibadah terus. Suatu waktu dania tidak ada kesempatan ibadah. Amos 8. Amos 8, 11. Sekarang masih, wow, hebat, firman, firman, firman. Suatu waktu dania ada kelaparan. Omasi sa'ae lafondrondrongo daroma li ba da'ö? Nggak ada. Omasi ibadah ba da'ö? Tidak bisa. Omasi melayani ba da'ö? Tidak bisa. Hadia sa'ae? Sekarang melimpah, ayo ibadah, dengar firman, melayani, ayo berkorban, ambil bagian, ba halöŵö Zo'aya. Sekarang ginötönia. Haleluya. Suatu waktu dania, dulu ba tabernakel da, ba tabernakel da, la'owuloi, mi'ohe, laperintahkö. Mi'ohe hadia zi so khömi, ohe fefu, ohe fefu. Me na tobönö, lamane no ae abönö, lö hadia sa'ae ginötö berkorban. Awai. Sekalipun dania nakha-nakha ine, "Ya'e khögu nasa." Lö latema sa'ae no awai. No tobönö. Lö sa'ae lafake gana'a no abönö. Lö sa'ae lafake bagolö no abönö. Lö lafake wirö no tobönö. Lö hadia kesempatan. Ina omasi ga mena ma'a. Lö hadia kesempatan. Amos 8. Sura Gamosi 8, i'otarai ngawua zi 11. Sesungguhnya waktu akan datang, so dania ginötö, demikian firman Tuhan Allah, "Aku akan mengirimkan kelaparan di negeri." Fatenge lofo sabölö-bölö. Nah. Bukan kelaparan akan makanan dan bukan kehausan akan air, melainkan mendengar firman. Alua wa'olofo, alua wa'owökhi dödö. Mereka mengembara dari laut ke laut, menjelajah dari utara ke timur, mencari firman Tuhan, tetapi tidak mendapat. Lafangörö ira miyöu miraya, atubukha ae khula, wangalui taroma li. Lö lasöndra. Tidak ada. Dulu ba ginötö Yosefo zi mendrö, fahöna fitu fakhe, fahöna fitu fakhe. Wow. Höna ba halasa. Höna ba halasa. Owuloi, jangan boros, jangan sia-sia. Ini menabung, menabung, menabung. Kita butuh gandum. Gandum, gandum itu, itulah firman. Gandum itu, itulah firman. Taroma li Lowalangi. Tabung. Na so firman, na so daroma li, pasti bisa hidup. Sekalipun krisis. Ba na tohare dania antikeriso, berkuasa ia, penguasa tunggal. Tohare dania antikeriso, bagaimana? To'ele dania antikeriso zi fa'udu da'ö, bagaimana? Ilarang da'ö tebai. Iŵa'ö khöu dania pilihan. Öfili wöi kawa. Ibadah ndra'ugö, ba ma ufakao. Itu cuma si. Ome'ö ba gereja, ba ma lasiksa ndra'ugö. Na me'ö ba gereja lafakao. Tebai nasa mowöli, tebai mamawi. Nah, itu. Ba na ha megara gölö möi ba gereja, lö mangandrö'ö, lö ibadah ndra'ugö, lö fondrondrongo daroma li Lowalangi, tola mowöli, tola mangawa. Labe'e zoguna khöu. Lö perlu gefe. Yang penting ötema önö, önö, önö. Ba misi itu benar. Ana masih do mena ibadah. Dahu ibadah ba da'ö laguhi dania wi. Lara. Fakao. Nah, ini kesempatan sekarang masih ada firman, dengar, dengar. Nah, penguasa tunggal, wah. Bahaya. Coba na si mane ba pandemi da ba zi lalö mena, ba inötö si dua wawa ba nomo so ita, wawa si tölu, wawa si öfa da ya. Na laŵa'ö mena, tebai mibaero ba nomo, ahono manö yom ba nomo. Hadia wawa. Mi'öli böra mena lö samawa, imane sokali wi. Dania wa mawai, khöma da uhöna wi. Eso khöu gana'a, eso khöu gefe, ba na lö ia mawa. Hana tawa. Lö mowa gidanö göi okhöli. Enda, fitu fakhe dania fada ba olo fölö mowa danö. Ha bisa. So gefegu boleh be khögu. Möi inötö zi hömelo da'ö, sampai böra pernah ma'öli tula 5.000 sadupa. Ada sampai 50.000, fani khatanu naik mal. Lah, ba na suatu waktu dani, ya bene so gefe ba na lö lebe, ba bisa. Apalagi lö gefe. Bagaimana? Mulai dari sekarang, ya, hanya firman. Ha taroma li zi tola mudorogö. Kalau ada firman, pasti dijamin. Dijamin. Dulu bangsa Israel, 40 fakhe ba danö Misirai. Maaf, 40 fakhe ba danö si mate. Lö hadöi ba da'ö manaru ira, lö mamasi ira, tapi tola mane. Haleluya. Amin. Lö manaru ira. Mila cerita dia, Bang. 40 fakhe kan? Lö lahalö laja, lö lakhai gitö. Tapi tola manga. Ada göra manna. Ada göra 40 fakhe. Irorogö ira So'aya. Manna. Iŵa'ö Yesu, "Ya'o roti si otarai zorugo." Manna. Firman. Yesu. Taroma li Lowalangi. Na so manna, na so Yesu, na so daroma li, pasti bisa makan. Ira no Gizera'eli manö lö mohalöŵö manga. Fofo manö lö manaru lö mamasi manga. Haleluya. Masih mohalöŵö ita? Pasti tola manga. Amin. Amin. Böi khawatir. Na lö mohalöŵö dania, ai lö manga do seda. Manga pasti. Na selama mohalöŵö dan terutama ibadah. Mohalö-halöŵö ba na lö ifahowu'ö So'aya. Lö tefahowu'ö sa'ae. Nabi mege no ni'elifi wöi. Te'elifi. Si mane, andrö wöi si mane itade da mangarö-ngarö manö. Mulai elifi. Dula na mi'ila me lö so dua da samösa. Adamo. No la'elifi. Ni'elifi danö, ore rauke. Terkutuk. Erege dödö ba wangalui geu. Andrö niha ele i'alui geu erege dödö. Börö na i'oguna'ö tenagania. Tapi sebenarnya fangelifi dödö no aheta. No ilu'i Yesu. Ba zura Galatia, ni'elifi dozi nitaui ba döla röfa. Ha, Yesu no laforöfa, no ilu'i wangelifi dödö, ndroi nibe'e khö Gadamo ba kabu Edena, ndroi da'ö no ibe'e ba högönia, no i'ohe ba röfa yaŵa ndroi da'ö fefu. Wangelifi da'ö no i'ohe. Jadi tenga ba röfa ba wangelifi so ita sa'ae. Jadi böi ata'u, na lö mohalöŵö do wo'o, ba lö manga do wo'o. Na alö ginötö mohalöŵö, alö penghasilan, alö gaji, alö wangalui. Itu niha si so ba röfa ba wangelifi. Maaf, maaf. Tapi na niha ba röfa ba wa'ahakhö dödö, niha na i'anggap moroi ba khö Zo'aya. Memang So'aya, halöŵö andre lö ha'uga. Tapi wa'ae saohagölö, masih manaru ndra'o, masih mamasi. Fofo manö, örorogö So'aya, apalagi ba dua. Ba wara So'aya lö ba dödöu, Möi do ibadah, oya terbengkalai pekerjaan, oya kesibukan. Pasti Tuhan perhatikan. Pasti Tuhan perhatikan. Ini ada gandum. Jangan takut. Mungkin masih ragu-ragu. Maaf, na ragu-ragu da'a mege no masih bimbang, masih busi-busi angekan. Möi, lö. Möi. Ai, belum sekali dah. Masih ragu-ragu. Na so nösi, möi. Ah, ada isi, mantap. Faigi na lö fo'ösi dania. Haleluya. Amin. Aduh. Möi. Lö. Ha. Hati-hati, na no i'ila sedö. Ha, ikilini bumusi ni. Mohobo na sai. Habis. Mohobo. Na abölö-bölö bumusi, berlesi. Hai bimbang-bimbang ibusi. Hai temuri ba döla. Dicoba. Tapi na so nösi, jangan, tetap aja. Ya, So'aya, no mole ba döla, di bali manö si. Tinggal tunggu, tunggu, pasti ada isi. Jangan ragu-ragu. Ini firman. Isi. So'aya. So daroma li, tapi lö terisi ba da'a. Na no terisi ba da'a dö, yakin. Faduhu dödögu So'aya. Faduhu dödögu So'aya. Lö ragu ndra'o. Kau fadia resiko, faduhu dödögu itolo So'aya. Nah, saya juga. Pelajaran untuk saya. Pelajaran untuk saya. Pernah ada yang bilang, "Ah, la sofu kan berapa gaji dalam pelayanan penggunaan hauga gaji?" La digaji, wah. La sofu hauga berkat, oh, sekian. Wah, tola bale. Kan telu kali khömi ibadah, satu hari Selasa, hari Kamis, hari Minggu. Öfaigi kesempatan, ada dulu saya melayani di satu jemaat, so SD ba zingania. Nah, lalu khögu. Kekurangan guru ba da'ö, na wa'ö tola tobali guru agama, latema ndra'ugö. Guru agama aku. Baru mi pendeta guru agama. Bisa. Sambil honor göi bisa. Sebenarnya lö masalah mena bisa. Ibadah khöma satu ba ginötö da'ö ba zi bongi, ba zi 8. Sedangkan sekolah kan bisa. Ba zi ma'ökhö. Lö terganggu, 6 hari bisa mohalöŵö. Nah, kali honornia hauga da'ö. Na taharap-harap kemena persembahan dari jemaat, amela telu kali saminggu. Ladai ma'ökhö su. La'erei khöda hauga les, ji, gaji, gaji. Ha. Tapi sudah saya ambil keputusan untuk khögu mengingatkan ya'odo. Pekerjaan terakhir ialah menjadi hamba Tuhan. Halöŵögu safuria tobali enoni Lowalangi. Sudah. Mantap. Bisa aheta bahkan nösi da'ö. Na lö taroma li bisa bimbang ina. Ya'ia lö. Hati-hati na no berarti ragu-ragu sai. Na no berarti ragu-ragu, hati-hati. Oh ya, sibai bisa muhede-hede dan ida. Dan biasanya na no ragu-ragu abölö sibai wehede zi ragu-ragu da'ö. Abölö sibai wehedenia da'ö. Abölö ebua. Daripada zi hede-hede samusa-musa da'ö. Na samusa da'ö no ide-ide manö sai hogo-hogo manö. Ah. Abölö ebua nasa suara zi samusa da'ö. Abölö solohe ragu-ragu da'ö. Abölö. Ah, hati-hati. Hati-hati. Na mungkin moroi baero so zoragu-ragu khöda mungkin masih tola talawa. Masih bisa so zoragu-ragu khö ya'ita. Tapi kadang zi tebai talawa dia moroi ba khöda Tuhan. Na niha zamukhöda, awi aku da'ö failungu do, ai tebai sa. Tapi kadang na moroi ba khö ba danö berarti ragu. Ai kalau sebelum kau. Na moroi baero irongo li niha, ah, ano halang-halang ita ge ibadah gu, halang-halang ita ge no alo sai. Tapi na moroi ba khö ba da'a, hidi-hidi sama. Ya, oke, he. Nah, ini harus kuat berisi. Mantap. Mantap. Percaya, pasti ibe'e. Pasti ibe'e. Itu gandum berisi. Buktinya, hauga fakhe lofo dan fitu fakhe lofo. Yosefo, keluargania, amania, inania, talifusönia, tola manga. Tola manga. Dipelihara. Iraono Gizera'eli, 40 fakhe. Tola manga. Fofo, alalu banua. Tola manga. Ibe juga na khönia So'aya. Apalagi kita anak-anak Tuhan. Ba nono zingo abögö ba olofo. Ba zangata'ufi Lowalangi, lö abu hadia. Yehowa gubalogu, lö ambö ndra'o hadia ia. Gembala, mangawuli, tobali biri-biri mege no tergembala. Mantap, tidak akan pernah kurang. Ayo, ini ada dua pilihan hari ini. Ya, ada dua pilihan. Tobali nabi atau biri-biri? Tobali fakhe so'ösi atau adaya? Kita yang pilih. Nah, imane Yosua, ya'o ba soroi yomogu ba khö Lowalangi. Kita juga ambil keputusan. Na faterera kadang-kadang lemah itu wajar. Kita berdoa, saudara mali zokuatke, zoingatke, So'aya fuli abölö'ö. Öbe wa'abölö, ötolo So'aya. Oya zi no kosong So'aya. Oya no kosong, fuli fo'ösi, ena'ö abölö mangawuli. Mungkin dompet juga kosong. Doa So'aya fo'ösi. Ibarat tipis. Alöna si, ya berdoa, biar Tuhan isi. Mungkin halöŵö-halöŵö usaha, tolo So'aya, tolo So'aya. Nanti akan ditambah. Inönö sa'ae. Tuhan akan tambah. Amin. Amin. Nah, jangan ragu-ragu. Ya, jangan ragu-ragu. Tuhan memberkati kita semuanya. Baik, kita bangkit berdiri. Kita akan menaikkan pujian dari ada lembaran pujian tadi, semoga bagi-bagi. Mujizat itu nyata. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Kita bangkit berdiri semua. Datang lagi situ, kita bangkit berdiri. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin. Itu sangat mungkin bagimu. Dari awal tak terbatas kuasa-Mu. Tak terbatas kuasa-Mu, Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin. Itu sangat mungkin bagimu. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Sekali lagi, kor, di saat ku tak berdaya. Di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mujizat itu nyata, bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu, ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mujizat itu nyata. Kor dengan U. khögu di saat ku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, haleluya, mujizat, haleluya, haleluya. Bukan karena, kata baca tangan sama dua, angkat kedua tangan. Namun roh, asal kita percaya, berdoa. Haleluya. Ketika ku berdoa, ketika ku percaya, ketika ku percaya, ketika ku berdoa, ketika ku berdoa, ketika ku percaya, ketika ku percaya, mujizat itu nyata, mujizat itu nyata. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, oh, haleluya, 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 oh, haleluya. Haleluya, haleluya, Yesus, haleluya, haleluya, haleluya. Engkau tahu kehidupan yang kosong, Tuhan. Haleluya. Engkau isi semuanya, Tuhan. Haleluya, haleluya. Engkau tahu yang butuh pertolongan, Tuhan. Haleluya. Engkau tahu yang butuh kekuatan. Tolong semuanya. Jamah semuanya, Tuhan. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, oh, haleluya, haleluya. Mohon jamahan tangan-Mu, Tuhan. Mohon uluran tangan. Yesus, haleluya. Yesus, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Oh, yes, Yesus, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, oh, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, oh, Yesus. Haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Haleluya, Yesus, Engkau tolong semuanya. Engkau penuhkan semuanya. Engkau isi semuanya, Tuhan. Semua menjadi domba-domba-Mu, Tuhan. Semuanya masuk ke dalam lumbung, Tuhan. Ada pemeliharaan, Tuhan. Ada pertolongan, Tuhan. Ada pertolongan, Tuhan, bagi kami. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Turunkan tangan. Terima kasih, Tuhan. Haleluya. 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 Semua tundukkan kepala. Ya, merah tali usah. Tundukkan kepala. Jangan lihat kiri kanan. Pribadi kita maka ada dengan Tuhan. Haleluya. Na masih kadang kosong nasa. Hana kosong, So'aya, wa'aurigu andre. Lö ösi, So'aya. Mo'awa-awa manö wangera-ngeragu, So'aya. Lö menentu. Bimbang, masih ragu-ragu, So'aya. Haleluya. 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 Mungkin ada yang merasa berat hari-hari dah. Abua, So'aya, semakin berat, So'aya. Haleluya. Semakin abua, So'aya, semakin tebai, So'aya. Mari, yang butuh satu dua orang sama saudara, ada yang butuh, kembali angkat kedua tangan. Boleh baca wadang ada secara khusus. Haleluya. Haleluya. Tuhan mengerti. Asal yakin, percaya, Tuhan tahu. Haleluya. Haleluya, Yesus. Haleluya. Öila danga zi no lafazaŵa khöma, So'aya. Hati yang hancur semuanya, Tuhan. Hati yang butuh uluran tangan Tuhan. Hati yang butuh belas kasih Tuhan. Tolong kami semua. Tolong jemaat-Mu. Tolong Engkau angkat semuanya. Tidak ada yang binasa. Tidak ada yang binasa. Semuanya diselamatkan, dimenangkan oleh Tuhan. Terima kasih. Tetapkan firman-Mu. Mantapkan firman-Mu dalam hati kami semua. Haleluya. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Ya. Semakin sungguh-sungguh hari-hari ini, kami terus akan ada pemisahan. Bisa sampai fao ita göi terpisah, ya. Bisa sampai fao ita göi terpisah. Ya. Baik, kita akan mengumpulkan persembahan kepada Tuhan. Kita menyanyikan lagu yang satu di lembaran tadi, itu Surga Lebih Indah. Indah bersamamu, Tuhan. Ada pengharapan. Ada pengharapan yang tak pernah, yang tak pernah Menyembah-Mu, Tuhan. Indah menyembah-Mu, Tuhan. Ada kepastian. Ada kepastian yang tak pernah, yang tak pernah ada yang dapat berikan, dibandingkan semua keindahan dunia. Surga lebih indah dibandingkan semua yang pernah kurasa. Surga lebih, kor, dibandingkan semua, dibandingkan semua keindahan dunia. Surga lebih indah. Surga lebih indah dibandingkan semua yang pernah kurasa. Surga lebih indah. Pengumuman. Kita akan mendengarkan pengumuman ibadah hari Selasa, seperti biasa ibadah doa penyembahan jam 4 sore. Jam 4 sore seperti biasa. Pelayan untuk hari Selasa 6 Oktober, pelayan pujian Bapak Ama Mary, musik Saudari Ida, pelayan kolekte Ibu Ina Nusa dan Ibu Ina Vivi. Ibu Ina Nusa dan Ibu Ina Vivi. Baik. Singer, Saudari Nusa. Tuhan tolong kita semuanya. Itu pengumuman, kita berdoa juga pergumulan-pergumulan kita di jemaat, di gereja untuk pembenahan gereja. Banyak hal-hal yang perlu kita benahi. Tuhan tolong semua. Kalau ada jemaat yang tergerak, berkorban, bisa ambil bagian. Mari ada digerakkan sesuai gerakan. Ya, kalau tidak, paling tidak didukung di dalam doa, ya, didukung di dalam doa. Baik, itu saja pengumuman. Tuhan berkati. Kita kembali melakukan pujian da, Indah Bersamamu, Surga Lebih Indah. Undang kita datang musi doa. Indah bersamamu, Tuhan. Ada pengharapan. Ada pengharapan yang tak pernah, yang tak pernah mengecewakan. Indah menyembah-Mu, Tuhan. Indah menyembah-Mu, Tuhan. Ada kepastian. Ada kepastian yang tak pernah ada, yang tak pernah ada yang dapat berikan, kor, dibandingkan semua keindahan dunia. Surga lebih indah. Surga lebih indah dibandingkan semua yang pernah kurasa. Dibandingkan dunia, dibandingkan ulidanö andre So'aya. Hadia ia nihenaigöu ba wa'aurima andre adalah yang terindah si sökhi So'aya. Sekalipun mungkin fataria oya berpikir ndra'aga, oya ma'angeraigö tödöma. Lö ikhamö fa'abölö ma mustahil So'aya tebai. Tapi kami percaya, haleluya, Tuhan akan menyediakan yang terbaik bagi kami. Bagi sidang jemaat ba nahia andre ötolo So'aya. Öfahowu, öbe'e wa'abölö yang terindah Engkau berikan. Ba keluarga, ba halöŵö, ba ndraono, ba wongambatö ba usaha ma'afefu, Engkau berikan yang terindah, Tuhan. Mohon belas kasih-Mu, mohon pertolongan. Ulurkan tangan-Mu, Tuhan. Jamah semuanya yang letih lesu beban berat, yang mengalami kekosongan, Engkau isi. Haleluya. Semuanya bisa menjadi domba-domba-Mu, Tuhan. Semuanya bisa diisi. Engkau pelihara di tengah-tengah kelaparan, krisis hari-hari da'a So'aya. Engkau mencukupkan semuanya bagi kami. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Biarlah semua untuk kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih. Berkati, Engkau tolong senantiasa. Terima kasih, Tuhan. Haleluya. Terima kasih. Demikian juga, Tuhan, kami mohonkan kepada-Mu, Engkau tolong juga pelayan-pelayan, baik pelayanan hari Selasa ibadah doa penyembahan, urapi para pelayan, bukakan firman-Mu bagi kami. Gerakkan jiwa-jiwa datang, jamah setiap hati. Bisa datang berdoa, bisa datang menyembah Engkau. Mulai dari anak-anak berkati, Engkau tolong sampai orang-orang dewasa, sampai kami seluruh sidang jemaat-Mu bisa mengalami pertolongan Tuhan senantiasa. Seluruh pengorbanan, haleluya, persembahan sidang jemaat balaskan berlipat kali ganda, seluruh ba wa'auri ba keluarga, önönö howu-howu si fahöna So'aya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Ba zi lö ara tö fabali-bali ndra'aga, i'ohogö nawöma, i'ohogö zi fao ba khöma, mangawuli ndra'aga ba nahia wa'aurima. Selamat semuanya. Yang sakit Tuhan tolong, kami teringat Ibu Ina Mary, be'e wa'abölö kekuatan kesehatan jamah, baik juga Saudari Moni, Ibu Ina Nuru juga Tuhan tolong. Baik juga Ibu Ina Gayusu, kuatkan Tuhan semuanya. Ibu Ina Revo, Engkau tolong ampuni semua kekurangan kelemahan, segala sakit penyakit, Tuhan tolong. Baik juga Ibu Ina Putri, Engkau tolong juga. Sakit penyakit dalam bentuk apa pun kami usir. Dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus berkuasa. Mohon uluran tangan Tuhan, mohon jamahan tangan Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Sidang jemaat yang seperti Tuhan Yesus Kristus dan terima howu. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita, i'otarai ba zi mane fa'alaŵa luo andre irugi zi lö aetu. Maranatha, mangawuli ia sumendrua kali. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Haleluya, haleluya. Amin. Selamat siang, Tuhan memberkati kita semuanya.